Naladingit apasama kailan, dawaten miti panakaawat ken panangramyo iti nagsinumbangir a beneg ken pananguan-wanyo kadagiti ubingyo iti daytoy a damag. Pimusa iti maysang estudyante iti Nueva Vizcaya, Kalpasan, a maatap ang nagpakamatay, gapo iti maatap a panakabuli na iti pagadalan, sakbay ang naglagpas ni school year. Detalye iti paragsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Papa-imbestiga ko. Hahanapin ko yung mga investigation result nila. Kung wala, lahat ng eskwelahan, pati maestra, ikakaso ko sila. Dayta isungbat ti apong ti maysa asa nga 13 anyos nga estudyante nga itaket nakamasayag kalpasan ang maatap ang nagpakamatay gapo iti bullying iti pagadalan sa Nueva Vizcaya sumagmamano alawas sakbay ti bakasyon. Pimusa iti estudyante idi Mayo 31. Desidido ti pamilya ti biktima amang ipila iti kaso kontra kadagiti maatap a sospek. Istorya ti pamilya, maatap ang nakapasar ti anak da iti sumagmamano a bullying, karaman ti panakatuptupra iti rupa na, panangibasnot iti test paper iti ulo na, panangtapis iti ulo na, ken panangbutang nga saan asumrek iti pagadalan. Palagi siyang binubuli. Sinasabi naman niya sa maestra niya, sa teacher niya, pero wala naman aksyon. Ang noong siguro, narindi na rin ako, sabi ko lumaban ka. Inaklon ti pamilya nga adda ti gundaway a pinadas ti anak da lumaban, ken indepensa ti bagina, gapo iti maatap a bullying. Maatap a sinuspender ti pagadalan iti 2 atawan ti ubing gapo ti panakilaban na. Ngem depensa ti pagadalan, awan ti suspension order nga intenda iti biktima. Gapo ta agtaod lang daytoy iti Schools Division Office ti Department of Education, kalpasan ti nareteng a deliberasyon. Naramdat mo iti pagadalan nga ang nalatang ko naman dahil nag-base na lang ti results bagi magipuon pinitalakman kuano halang di segment ng video nga iti kaslay papada nga kaslay iso pa pinangbutong na kami jubin ko Apag isumot nga itaalawas, inaprobaran ti sangguniang panlalawigan ti ordinansa a naawagan kas Nueva Vizcaya Safe School Ordinance of 2025 nga adan panggap ang maprotektaran dagiti estudyante iti anyaman a klase ti bullying. Iti ordinansa, mabukal ti Anti-Bullying Task Force amang tulong kadagiti pagadalan ken dadto a child protection structures ang maadaan iti 500,000 na pondo manipad iti Provincial General Fund para iti awareness campaigns, training, ken support services. Saan nang ipaay iti masaknan nga opisina ti pulisya iti komento iti nasao nga issue. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.